Ойуулуур дьүһүннүүр дьоҕурдаах оҕо саҥарар, толкуйдуур дьоҕура эмиэ сайдар. Кэрэ нөҥүө тулалыыр эйгэҕэ, дойдуга таптала күһүрэр диир отучча сыл устата уруһуйга уһуйар Тааттатааҕы лицей учуутала Мария Платонова. Учуутала уонна кини үөрэнээччилэрин кытта Жанна Бурмистрова көрүстэ. Учуутал Мария Константиновна ЮНЕСКО тэрийэн ыыппыт уруһуй күрэҕэр үс оҕотун үлэтэ ситиһиилэммитин туһунан буруолуу сылдьар сонуннаах көрүстэ. Отучча сыл устата оҕолору ойуулуур-дьүһүннүүр эйгэҕэ сирдиир, кэрэни өйдөөн көрөргө, ону дьүһүйэргэ уһуйар учуутал умсугуйар уонна үлүһүйэр майгыта уҕараабат. Холобура, баҕалаах оҕо, дьоҕурдаах оҕо, олох ол оҕобун көрдүм даҕаны бэйэбэр бу чугаһатабын, чугаһатабын, уруһуйдатабын, көрөбүн, хайдаҕын, онтон дьэ ылынар буоллаҕына салгыы барабыт. Холобура, удьуордаан айар куттаах Айсен Бережнов идэтийбит худуоһунньук Иван Васильевич Поповка анаабыт хартыынатын киһи ымпыктаан сыныйа одуулуу туруох курдук. Саха остуоруйаларын дьоруойдарын дьэрэкээнник уруһуйдаан хамсатарга анаан оҥорбут саҥа айымньытын Айсен инникигэ хардыыга чобуоту көмүскээн анимацияҕа көһөрөр, эбиитин сыакайын элбэтэр торума хайҕана бэлиэтэммит. Дакылааппын ийин ситэрэн кэҥэтэн продукция быһыытынан атылыахпытын баҕарабыт. Өссө кэҥэтэн диэн мультиктары оҥорон өссө сказканы баар угуохпут. Оттон Сайнаара Масоркина сорук оҥостубут үөрэҕэр төһүү буоллун диэн эһиил оскуолатын түмүктүүр сылыгар айар быыстапкатын тэрийэргэ үлэлэһэр. Үөрэҕин таһынан дьиэтигэр чуумпуга айарын сөбүлүүр худуоһунньук кыыс акрил красканан дьүһүйэрин ордорор. Мин Саха саарынарынын проекттаахпын. Кэлэр сылга мин выставка хайыахтаахпын ол теманан. Билиҥҥи кэмҥэ мин үс саарын уруһуйдаабытым. Иван Васильевич Попов, Ойуунскай уонна Кулаковскайы. Хас хаһа уруйдурбун мин точно билбэппин, но билигин мин мандар уруһуйдуу дьабын эмиэ акрилынан. Өҥү-дьүһүнү дьүөрэлиир кэрэҕэ умсугуйар уруһуйдуур тыыппалаах оҕо саҥалыын, майгылыын тупсаҕай буоларын бэйэлэринэн биллэрэ-көрдөрө сылдьар оҕолор эргиччи дьоҕурдаахтар. Спорт буоллун, үөрэх буоллун барытын аттаран, тэҥҥэ дьүөрэлээн сылдьаллар. Дойдубут икки тугун көрдөрдүм кэбин былыргыны уонна аныгыны. Уонна икки ардынан хибээстиир тугунан дьарыгынан Өлүөнэ өрүс нөҥүө муостан турар. Оттон мин санаабынан уже талбыт темаҕа уруһуйдуур быдан чэпчэки тойдоххо билэр буоллаҕын дии тугу уруйдуургун төбөҕөр туох эрэ ойуулар иин тахсан кэлэллэр. Саҥа оскуолаҕа киирии эйгэни тэрийиигэ далааһыннаах кыаҕы биэрэринэн оҕолор сөхтөрөр, үөрдэр айымньылара ноо дэттэрэ саҥа аллата турдуннар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.